Afina tu bajo conmigo. Vamos a afinarlo juntos para ayudarte un poco ahorita que estás batallando con tu afinación. Vamos ahí. Cuerda de la. Ahí mismo la cuerda de la cuerda gruesa. Nos brincamos a la cuerda de re. En la misma cuerda de re nos vamos con la segunda, la más gruesa. Ok, nos brincamos a la cuerda de sol. Ahí mismo en sol, la cuerda de abajo. Nos vamos a la cuerda de do. Ahí mismo en la cuerda de abajo, en do. Por último nos vamos a la cuerda de fa. Otra vez, ahí mismo en la cuerda de abajo de fa. Muy bien. Tu bajo debió de haber quedado perfectamente afinado. Les voy a platicar que yo utilizo una aplicación. Yo tengo en el dispositivo iOS. Se llama Sound Corset. ¿Ok? Se la voy a poner aquí. Es esta. Sound Corset. Es una aplicación que utilizo bastante porque puedes utilizar tu micrófono, puedes utilizar el micrófono del iPhone o de un Android también, o puedes utilizar acá arriba viene las tonalidades. Ok, a mí en lo particular me gusta más utilizar el micrófono porque es más fiel el sonido que va a captar el teléfono y te va a ayudar mucho mejor a afinarte. También es muy recomendable que ya una vez que hayas afinado con tu acordeonista, apóyate afinándote a la afinación, valga la redundancia, que tiene él en su acordeón, porque cada acordeón viene afinado un poquito diferente, son centésimas las que varía, pero es muy padre y es bien importante que tu quinto esté afinado con tu acordeonista para que no haya esa variación de sonidos al momento de estar interpretando canciones. Déjame en la caja de comentarios lo que necesites. Tu amigo Chuy Díaz, sígueme en las redes sociales, lo voy a dejar aquí abajo. Gracias.